فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Салам-маршалла ду шуьга, лераме бусалба нах, махкой. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан цӀарах долчу нуьре беркате хазачу маьждигера. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла хадимул Къуръан волчу вай лераме мехкаден Рамзан-Хьаьжина, хӀара нуьре беркате жовхӀар Дала шен замангахь элча а вина, пайхамар а вина, ваийтина хилла волуш волу, Халилур-Рахьман аьлла шен цӀе тиллина волуш волу ИбрахӀим-пайхамаран цӀарах хӀара маьждиг дарна. Вайна ма-хаъара, шелахь долуш долу маьждиг Дала Ӏаламах къинхетам байтина волуш волчу сийлахь Мухьаммад элчан цӀарах ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара шолгӀа жовхӀар, хӀара Делан хӀусам вай махкахь ИбрахӀим-пайхамаран цӀарах ду. Делера салават-салам маршалла хуьлда массо а пайхамаршна, элчанашна АллахӀ Дала бахкийтина болу. Дала Къуръан чохь 25 пайхамар шайн цӀарца вуьйцуш ву. Царех пхиъ уггар везахойг ву аьлла. Улул Ӏазми олу царех. Нийят чӀогӀа долуш, собар чӀогӀа долуш, къахьегам чӀогӀа болуш, иштта шайн Дала Къуръан чохь цӀе яьккхина хилла болуш берш бу уьш. Делан элча ву цхьаъ вайниг, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха шолгӀа ИбрахӀим-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, кхоалгӀаниг Нухь ву, Ӏалайхиссалам, тӀаккха Муса ву, Ӏалайхиссалам, тӀаккха Ӏийса-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам, Делера салават-салам маршалла хуьлда царна массарна. Оцу пхеаннах уггар веза верг вай Мухьаммад сийлахь элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шолгӀа даржехь, Далла гергахь веза хиларехь, ИбрахӀим-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. Иза вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен да ву аьлла хастийна ву иза, цунах лаьцна жима тӀаьхьа а дуьйцур ду вай. КхоалгӀаниг, везниг Мухьаммад, вай элча дӀаваьлча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ИбрахӀим-пайхамар дӀаваьлча, Нухь-пайхамар ву, тӀаккха цул тӀаьхьа Муса-пайхамар ву, тӀаккха цул тӀаьхьа Ӏийса-пайхамар ву. Уьш берриш а пайхамарш хилла ца Ӏаш, уьш геланчаш хилла, уьш посланникаш хилла, уьш Делан элчанаш хилла. Массо а пайхамар вац посланник. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, пайхамар бохург Дала халкъалахь шен замангахь уггар лаьш юкъахь хаьржина, къастийна волуш волу Делан дика лай ву иза, Дала шега вахьйу дина, Дала шега хаам бина. Ва амма Дала шега вахьйу дарца, шен гергара хаам барца, цул совнаха Дала цуьнга доссийна жайна делахь, масала, ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, элчанна Дала иза а вайтина, цуьнга доссийна долуш долу тептарш санна, Сухьуф ИбрахӀим олу царах, Муса-пайхамаре Дала доссийна долуш долу Таврат санна, Ӏийсага доссийна долуш долу, Ӏалайхиссалам, Инжил санна, вай пайхамаре доссийна долуш долу Къуръан санна. Уьш посланникаш бу, тӀаккха халкъе Делера шариӀат, закон дӀакхачо дезаш бу уьш. ХӀора шен-шен заман хьаьжжина цу замангахь шариӀат, закон догӀуш хилла, ва амма массеран церан дин АллахӀ Дела цхьаъ вар, и цу замангахь волуш волу пайхамар, элча бакъ вар, къематдийнах тешар, Делан малайкех тешар, Дела цхьаъ вар, ийман бохуш долу хӀума, вера, убеждение бохуш долу хӀума, Делах тешар бохуш долу хӀума, и цхьаъ вар бохуш долу хӀума, массо а Адам-пайхамар тӀера дуьйна дӀа, Ӏалайхиссалам, вай Мухьаммад элчанна тӀе кхаччалца и дерриге цхьаъ хилар ислам дин ду иза. ТӀаккха Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шен Къуръан доссийча, Делан омрунца хьалха дӀадахана хилла долуш долу законаш, тӀаккха царна тӀе мухӀар а тухуш, къематде даллалца, тӀаккха вай элчан шариӀат Дала юкъадоккхуш бусалба нахана и закон дина, вахьйу дина. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إني دعوة أبي إبراهيم». Шен ден ИбрахӀим-пайхамаран доӀа ду ша аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург ду хьуна аьлча, Дала Къуръан чохь вайна билгалдина Суратул-Бакъарат чохь, шен кӀант ИсмаӀил-пайхамарций цхьаьна хьаьжцӀа доьгӀна ваьлча, цо Деле доӀа дина: «ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ХӀай веза хилла волу Дела, аьлла ИбрахӀим-пайхамаро доӀа дина, Ӏалайхиссалам. Элча ваийтахь царна юккъехь аьлла. Ӏарбошна юккъехь Дала элча ваийтина, ИбрахӀим-пайхамарна цуьнан доӀина Дала жоп делла. Иштта Къуръан аяташ царна доьшур долуш, Къуръан царна хьоьхур долуш, хьан билгалонаш царна дӀаюьйцур йолуш, церан гӀиллакх тадийр долуш, цӀандийр долуш, хаздийр долуш, массо а хӀуманна тӀехь тоьлла низ кхочург ву хьан аьлла ИбрахӀим-пайхамара доӀа дина, Ӏалайхиссалам. Цуьнан доӀина Дала жоп делла, вай элча ваийтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Да ву бохучун маьӀна хӀун ду, элчано ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен да ву бохучун, шен дас дина долуш долчу доӀина Дала делла жоп ду ша боху-кх цо. Да ву бохург хӀун ду? ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант ИсмаӀил тӀаьхьенах хьан вогӀуш вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дайшкахула Ӏабдуллан тӀера дуьйна дӀа, ИбрахӀим-пайхамарна тӀе кхочу, ИбрахӀиман тӀера дуьйна дӀа, хьалаведи Адам-пайхамарна тӀе кхаччалц, Ӏалайхиссалам, и сийлахь йолуш йолу зӀе дӀайоьдуш ю. Делан элча шен дехула Адам-пайхамаре кхаччалц, Адам-пайхамар кӀант Шийс ву, иза пайхамар хилла. Оцу Адаман тӀера, цуьнан кӀантан Шийсан тӀера дуьйна дӀа, вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ден Ӏабдуллахьан тӀе кхаччалца, Дела цхьаъ ца вечарах цхьа а ца хилла. ТӀаккха дуьнен чу бовлучу заман чохьа элчан дай-наной иштта Адам-пайхамарна тӀе кхаччалц, Ӏалайхиссалам, Далла гергахь шай-шай замангахь долуш долчу шариӀатахь мегаш хила болуш болчу мехаций цӀена бен ма дуьнен чу бевлла ца хилла, хӀунда аьлча элчано ша аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала къаьмнашкахь, тайпанашкахь, цӀийнан охӀлунгахь, хӀусамашкахь уггар цӀеначарах, дикачарах хаьржинарг ву ша аьлла, вай элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен дайшна, тӀаккха ша цо дина хила долуш долу тешалла ду уггар цӀенниг, уггар диканиг аьлла. ТӀаккха царна юкъахьа Дела шиъ веш, керсталла деш нах хиллехьара, уьш хасто йиш яцара пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш цӀеннаш бу аьлла цо хастийна хилчи, тӀаккха уггар боьха дерг хӀун ду Далла гергахь? Ширк ду, куфралла ду. ТӀаккха элчан тешаллин маьӀна хӀун ду, Ӏалайхиссалату вассалам? Ширкаллех, куфраллех, боьхаллех, массо а вочу хӀуманах, гӀиллакхех АллахӀ Дала вочу гӀиллакхех ларбина хилла элчан дай, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша стигала воккхучу буьйсанна, цо вайна шен цӀена бух болчу хьадисашкахь имамаш, мухьаддисинаш вайга хьакхачадаре терра аьлла: «لقيت إبراهيم عليه السلام ليلة أسري بي». Ша стигала ваьккхинчу буьйсанна Жабраил-малайкаца цхьаьна, тӀаккха Дала стигала хьалаваьккхина-кх, Байтул-Мукъаддасера хьала, Дала маьрша доккхийла иза шен къинхетамца цхьаьна. ИбрахӀим-пайхамар ворхӀалгӀа стигала тӀехь вайна-кх цунна. Иштта оцу вай дина хила долуш долу хьаьж цӀа дуй, ИбрахӀим-пайхамар доьгӀна ма дуй. ВорхӀалгӀа стигалахьа Байтул-Маъмур олуш, оцу хьаьжин цӀий нисса тӀехула ворхӀалгӀа стигалахьа Байтул-Маъмур олуш, малайкаш шен гондахь тӀаваф деш, хӀора дийнахь 70 эзар малайк шена чу а доьдуш, иштта Делан хӀусам ю. Иштта хьаьжин цӀийна тӀехула стигаларчу охӀлунна хьаьж цӀа санна, хӀусам ю-кх иза ворхӀалгӀа стигалахьа, хьаьжин цӀий нисса тӀехула Дала йоьгӀна. 70 эзар малайк чу а доьду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, юханехьа уьш чу а ца доьлху, и бохург ду, цкъа чу даханарш арадовлуш дац уьш. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу Байтул-Маъмуран тӀе а таьӀна Ӏаш хилла элчан гуш заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу гондахь деш хила долуш долу малайкийн тӀаваф гина, Дала ИбрахӀим-пайхамар бина болуш болу лерам бара аьлла иза. Лаьтта тӀехь хьаьж цӀа цо дохар бахьана долуш шен кӀант ИсмаӀил цхьаьна, бусалба наха тахана лаьтта тӀехь шен гондахь тӀаваф деш долу, тӀаккха хьаьж деш, Ӏумрат деш, Делан хӀусам ю, вай бусалба нехан къилба ду иза. Иштта стигалахь Дала ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, лерам бира, малайкаш шена чу а доьлхуш, малайкаш шен гондахь тӀаваф деш хила долуш долу Байтул-Маъмур оцу сийлахь йолчу меттехь ИбрахӀим-пайхамар хиларца. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай элчане аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «يا محمد، أقرئ أمتك مني السلام». ХӀай Мухьаммад, хьайн уммате шегара салам-маршалла алахь аьлла. Ма йоккха сийлалла ю иза Делан элчан умматана, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамаро, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, вай элчанехула вайга салам-маршалла даийтар. Вай декхар хӀун ду? И салам-маршалла хьаэцар ду. Делера салам-маршалла хуьлийла-кх ИбрахӀим-пайхамарна, Ӏалайхиссалам. И хьадеана шен уммате хьакхачийна волуш волчу вай Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хьаэцна хила долуш долчу вай умматана Делера салам-маршалла хуьлийла-кх, Дала къинхетам бойла-кх. ТӀаккха аьлла-кх ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, Делан элчане: вай умматана хьехам беш. أخبرهم أن الجنة طيبة التربة وعذبة الماء. ДӀадийцахьа цаьрга, аьлла, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялсамане латта дуй, цӀена хаза латта долуш ю хьуна и ялсамане. Шен хи хаза мерза чам болуш, хаза чам болуш хи а ду хьуна. وأنها قيعان. И ялсамане шен тӀехь дитташ доцуш латта а хаза ду, хаза хьожа йогӀуш ду, тӀаккха шен хи, тӀаккха чӀогӀа хаза мала чам болуш ду, ва амма дитташ дац хьуна цигахь. وأن غراسها, оцу ялсамане дитташ, синтарш дӀадогӀун долу: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. И тасбихь, и доӀа ду аьлла-кх. Цуьнан маьӀна хӀун ду? АллахӀ Дала вайга ваьшка ялсамане бошмаш дитташ санна хазийта, йогӀийта, вайна хьакхачийна вай элчанехула, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь йолуш йолу Ӏамал ю иза. سبحان الله алар, والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ТӀаккха и деза хила долуш долу дешнаш ду уьш, уьш аларций ялсаман чохь вайна дитташ догӀуш ду-кх вай. سبحان الله бохуш дерг хӀун ду? АллахӀ Дела шеца там боцуш долчу массо а вочу хӀуманах цхьа эшаме долу, кхачаме доцу недостаткаш эр ду-кх вай, оьрсийн маттахь аьлча, оцу массо а недостаткех, массо а эшамах цӀена ву-кх АллахӀ Дела. Шегахь массо а дуьззина, кхачаме, сийлахь долуш долу сифаташ долуш. Тасбихь бохуш дерг и ду, سبحان الله аьлла, шеца там боцчух и Дела цӀена хиларца ахь дог тешадар, шеца там болу сийлахь, кхачаме, дуьззина долуш долу сифаташ и долуш хилар. ТӀаккха والحمد لله олий, тӀаккха Далла хастам бо ахь. И АллахӀ Дела веза ахь, и АллахӀ Дела сийлахь ву ахь. Цул тӀаьхьа и Дела цхьаъ хилар чӀагӀдеш, ولا إله إلا الله олу ахь, шена Ӏибадат дан хьакъ волуш волу Дела АллахӀ бен ма вац олий. Цул тӀаьхьа والله أكبر олу ахь. АллахӀ Дела шен сийлаллица, шен вазаллица, шен алаллица массо а хӀуманах воккха ву-кх иза. Цуьнан маьӀна муха дина хьуна Ӏеламнаха аьлла. ХӀинца вай тасбихь деш хьадогӀуш ду-кх вай, Дела цӀена хилар дуьйцуш, шеца там боцчух. ТӀаккха цунна хастам беш, тӀаккха и цхьаъ хилар билгалдеш, хьо тӀекхуьучул а кхин чӀогӀа воккха ву хьуна, والله أكبر олий, и тасбихь дӀадерзадо ахь, и доӀа. والله أكبر. Хьо тӀекхуьучул кхин чӀогӀа сийлахь ву хьуна АллахӀ Дела, кхин чӀогӀа воккха ву хьуна АллахӀ Дела олий. Иштта и доӀа ду элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ИбрахӀим-пайхамаро вайна хьехна долу, вайга хьакхачийна, Ӏеламнаха Ӏуьйранна, суьйранна 100 Ӏуьйранна, 100 суьйранна олуш алар чӀогӀа деза ду аьлла иза. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза Халилур-Рахьман ву, Халил бохуш долу даржа ду иза. И даржа Дала вай элчанна а делла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халилуллах, ИбрахӀим ву Халилуллах, вай элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Халил бохуш долу дош, цуьнан Ӏарб маттахь шен цуьнан маьӀна хьадаьккхича, масала, халкъ юкъахь лелаш, Халил бохуш долу дош, иза садикъ, яъни доттагӀа маьӀнангахь лела иза. Вайна хаьа, халкъ юкъахь ши адам доттагӀа хилча, цаьршинна юкъахь йолуш долуш долу гергарло муха хуьлу, вовшашна халахетар хилча, цхьанна вукхунна хала а хеташ, хьуна хазахетар хилча, хьан доттагӀчунна хаза а хеташ, хьуна оьшу меттехь дӀа а хӀуттуш, вовшашна шиъ хьашт волуш, дагаца, сица вовшашна оьшуш волуш, дагаца, сица вовшашна дукха везаш волуш, иштта халкъ юкъахь, адамаш юкъахь лелаш долуш долу маьӀна и ду. Ва амма вай иштта маттахула гӀардаьлла маьӀна деш лелаш заман чохь ИбрахӀим-пайхамар, Делан доттагӀа ИбрахӀим-пайхамар олу вай, цунах лууш дерг дац хьуна, адамаш юкъахь, ши адаман юкъахь долуш долу доттагӀалла дуй, и дац хьуна, ИбрахӀим-пайхамарний Далла юкъахь долуш долчу доттагӀаллин маьӀна, адамаш юкъахь долуш долу маьӀна дац иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, Халил бохуш дерг Ӏеламнаха тайп-тайпана хаза маьӀнаш дина. Дала шен дукха везарца чӀогӀа хьакъастийна боху маьӀна ду аьлла цуьнан. ИбрахӀим-пайхамар ву Дала иштта шен дукха везарца хьакъастийна Халилуллах аьлла. Вай пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халилуллах аьлла. АллахӀ Дала шен дукха везарца чӀогӀа хьакъастийна, къаьсттина массо а элчанаш, пайхамарш юкъахь Дала хьакъастийна волу шиъ и шиъ ву. Делан доттагӀа ву бохучун маьӀна, АллахӀ Дала шен дукха везарца Дала шен лаьш юкъахь къастийна волуш волу боху маьӀна ду и. АллахӀ Дела цхьанне шен лайне я цхьанне элчане ша хьашт волуш вац, цхьанне хӀумане АллахӀ Дела хьашт вац, массо а хӀума Цуьнга хьашт ду. ТӀаккха кхин Халилуллах бохучун, АллахӀ Дела Халил, цуьнан маьӀна муха дина хьуна аьлча, факъир боху маьӀнехь ду иза аьлла, къе бохург ду иза. И бохург ду, ИбрахӀим-пайхамар хьашт хилла-кх, гуттар а чӀогӀа кхечарелла оцу АллахӀ Деле. Вай Делан элча хилла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан халкъалахь оцу АллахӀ Деле гуттар а чӀогӀа хьашт, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, оцу ИбрахӀим-пайхамара, Ӏалайхиссалам, вай элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьшшинна хьашт мискъала зарратал барамехь а АллахӀ Дела воцчуьнга хьажош доцуш, шаьшшинна ойла, шаьшшинна болх буьззина оцу АллахӀ Деле дӀакховдош хилар. И мичара хьадаьлла хьуна аьлча, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀарах кхуш заман чохь и ваго йоккха тапулта а латийна, йоккха цӀе а латийна, генара дуьйна дӀа ца кхоьссича дукха цӀе йоккха йолуш, дукха йовха йолуш, уьш улле бахалуш ца хилла, ИбрахӀим-пайхамара, тӀаккха цара цӀарах кхуш заман чохь Дала Жабраил даийтина, Ӏалайхиссалам, Жабраил малайко аьлла-кх, хӀума оьшуш ю хьуна, шегара цхьа а накъостал оьшуш ю хьуна аьлла. Хьоьгара хӀума ца оьшуш ю аьлла цо. Оцу меттехь Дала цуьнах и Халил алар бахьана и ду аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха, шен хьашт АллахӀ Деле дӀаделларг, цуьнга бен мискъала зарратал ша хьашт воцуш верг вара иза. ТӀаккха шен даг чохь болуш болу безам, и дог дуьззина АллахӀ Дела дукхавезнарг вара ИбрахӀим-пайхамар а, вай пайхамар а, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хаза маьӀнаш дина, тӀаккха Ӏеламнаха шен даг чохь болуш болу безамах Дела везар царний кхин хӀума дезар эдина доцурш, шен дог дуьззина Дела дукха везаш волуш, тӀаккха хаза несан чӀогӀа оцу АллахӀ Далла дукха везаш волуш, Дала хаьржина волуш волу шен халкъалахь лай бохург ду, Халил бохуш дерг, тӀаккха Даллий шен лайна юкъахь долуш долу маьӀна, ИбрахӀим-пайхамар Делан доттагӀа бохучунна, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан доттагӀа бохучунна маьӀна и ду-кх, АллахӀ Далла сов тӀех чӀогӀа и дукха везаш, оцу ИбрахӀим-пайхамарна, вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, сов тӀех чӀогӀа АллахӀ Дела чӀогӀа дукха везаш, шайн хьашт шаьш тӀебуьллуш хила болуш болу болх а, шайн болуш болу безам а буьззина оцу Далла дӀахьажийна. Дела везар цаьршингахь санна, цхьанне лайнахь дан а доцуш, и шиъ санна дукха везаш, АллахӀ Дела цхьа а лай ван а воцуш, цу шиннах уггар везниг вай сийлахь волуш волу Мухьаммад элча а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта маьӀна ду Халилуллах бохучунна Ӏеламнаха динарг. Веза хилла волчу АллахӀ Дала юха тӀаккха олу вай диканца бекхам бойла-кх вай лераме дикачу паччахьна Рамзан-Хьаьжина хӀара беркате хаза ИбрахӀим-пайхамаран цӀарах хӀара маьждиг дарна. Дала вай махкана, элчан умматана, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала беркат дойла хӀокху маьждигах. Дуьне даьхни мискъала зарратал кхоа ца деш, вай паччахьо хӀара маьждиг хаза доьхна дӀахӀоттийна, тахана вай бусалбанех, вай декъарх ду Далла гергахь а, хӀара жовхӀар вайна совгӀатана дина волуш волчу паччахьна гергахь а, Ӏибадатца хӀара маьждиг хьаладузар. Къаьсттина хӀокху деношкахь паччахьо беш хила болуш болу кхайкхамаш бу Ӏуьйра ламазанна, пхьуьйра ламазанна хӀара маьждигаш дӀадузар. ТӀаккха Делан хӀусамехь вай алсам вовшах мел кхета, Делаца долу гергарло вай чӀагӀ мел до, ламазаца долу гергарло оцу АллахӀ Делаца хӀокху маьждигехь вай мел хӀутту, Делан къинхетам тӀебоьлхур болуш бу вай. Вай Ӏуьйра ламазаш ца деш, я дечара шайн чохь деш, маьждигаца кӀеззиг гергарло долуш вай бух-буха дӀалелахь, Дала вайх къинхетам ца батарло. Тахана вайна ма-хаъара, дуьнен чохь дӀадоьдуш чолхе хьал ду, уммат декъана ду. Уммата элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, барт хилар уггар чӀогӀа вайна тахана оьшуш дерг, бусалбанех цхьа барт хилла, Делаца долу гергарло чӀагӀдина, и Делаца долу гергарло чӀогӀа ду, муха хир ду аьлча, хьайна дукха езаш хила йолуш йолу наб Ӏуьйранна Ӏадда а йитина, тӀаккха Ӏехьа тӀетесна хила долуш долу, шийлачу хенахь вохвеш хила долуш долу юргӀа тӀетесна йолу хӀума дӀа а теттина, Делан дуьхьа, Дела везар хьалха а даьккхина, бусалба нахаца жамаӀатехь ламаз дийр ду-кх ас аьлла, хьо маьждиге хьан вогӀий, хьо Дела дукха везачарах ву хьуна. Кхана догӀу долчу къематдийнахь шайн дегнаш маьждигаца хӀоттаелларш элчано царна баьккхина болуш болу кхаъ бу, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Ӏаршо бен ӀиндагӀ ца деш, Делан къинхетамо бен хьалхавоккхур волуш долу де ду иза. Оцу дийнахь, оцу Делан къинхетаме долчу ӀиндагӀ кӀелахь, Делан Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь, массо а адам малхо боттучу хенахьа, хьере болчу хенахьа, шайн хьацараш чохь луьйчучу хенахьа, маьждигаца дог хӀоттаелларг вуй оцу ворхӀаннах оцу ӀиндагӀ кӀелахь хир ву аьлла волу. Царах цхьаъ ву-кх шен дог маьждигаца хӀоттаелларг ву аьлла. Веза волчу АллахӀ Дала вай массеран дегнаш тӀаккха маьждигах хӀоттийла, Дала тӀаьхьа беркате йойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.